Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит, күндү истээччилэрбит. Тэтим Саха радиотыгар уонна Саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания күөх экраныгар эһиги Тэтим чааһа биэриини көрө олороҕут. Бүгүн сэтинньи 11 күнэ Дьокуускай куоракка күнүс 2 чаас буолла уонна бүгүн Тэтим чааһа биэриибитигэр оллоонноон олорон түһүмэхпит. Аспыты ахтар билиҥҥини ырытар уонна инникини анааран көрөр биэриибитигэр барыгытын ыҥырабыт. Бу кэлэр чааһык биһигини кытта бииргэ буолун диэн ыҥырабын. Бүгүн микрофоҥҥа редактор Аяна Лонова баарбын уонна режиссердар Михаил Эверстов уонна Мария Новгородова биһигини кытта үлэлииллэр. Дьэ уонна күндү көрөөччүлэрбит, күндү истээччилэрбит, биһиги бүгүҥҥү ыалдьыппытын үөрэ-көтө билиһиннэрэбин. Тылы чинчийэр уонна хотугу норуоттар кыһалҕаларын үөрэтэр институт фольклористика уонна литературоведение халаатын старшай научнай үлэһитэ, филологическай билим хандьыдаата Айталина Ахметовна Кузьмина. Айталина Ахметовна, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэрэ уонна бастатан туран бэйэҕин кылгастык биһиги көрөөччүлэрбитигэр, истээччилэрбитигэр билиһиннэр. Мин бу эппиттерин курдук гуманитарный чинчи институтуттан сылдьабын. Биһи институппут 1935 сыллаахха Былатыан Ойуунускай төрүттээбит кыдьаҕас института буолар. Эһиил институт төрүттэммитэ тоҕуһун сылын бэлиэтээри онно тэрээһиннээх юбилейнай мероприятиялар бэлэмнэнэн эрэллэр. Оннуттан биһи институппутугар бу Саха сиригэр олохтоох омуктар историяларын, этнографияларын, археологияларын, саха тылын үөрэтэр улахан салаа баар. Ону таһынан фольклористика, литературоведение салаата диэн баар, хотугу омуктар филологияларын салаата диэн итинник хайысхаларынан үлэлии-хамныы сылдьабыт. Оттон бүгүн оруобуна Былатыан Ойуунускай күн сирин көрбүт күнэ дии. Онон оттон бүгүн маннык күҥҥэ биһиэхэ ыалдьыттыы кэлбитин икки төгүл хуолталаах дии саныыбын. Онон Айталина Ахметовна чопчу бу бэйэн тугунан дьарыктанаҕыный? Мин бэйэм саха салаатын бүтэрбитим уонна бүтэрэн олоҥхону чинчийинэн дьарыктанарга сорунан салайааччым Василий Васильевич Илларионов буолбута уонна 2006 сыллаахха бу Олоҥхо Вилюйского региона диэн темаҕа кандидатскай диссертациябын көмүскээбитим уонна бу монография гынан бэлэмнээн таһаарбытым. Бу манна мин бүлүүһүнньүн олоҥхотун уратытын билбитим уоннаттан кырдьыгын эттэххэ урут бу биһи дойдуга олоҥхоһуттар бааллара буолуо диэн санаабат да этим бэйэм Ньурбаттан төрүттээхпин онтон чинчийэн архыыпка үлэлээн барбытым арай тоҕо уонча олоҥхоһут аата баар эбит атын улуустарга Сунтаарга Үөһээ Бүлүүгэ Бүлүүгэ эмиэ дьэ элбэх үрдээх элбэх олоҥхоһут үөскээн ааспыт ону ким даҕаны улаханнык ахтыбат эбит уопсайынан хайдах эрэ бу олоҥхо баар да суох да диэн боппуруос турар курдук эбит. Онуттан көрбүтүм үрдээх архаическай матыыптардаах, сир-дойду үөскээһинигэр уоннаттан үрдээх күүстээх ойууннааһын сабыдыала баар эбит. Итинник уонна көрдөхпүнэ боотурдар культуралара хайдах эрэ үрдээхтик маннык тыктарыллан көрдөрүллэр. Оттон дьиҥэр саха олоҥхото дьиҥэр улахан уратыта суох. Ол гынан баран итинник били биирдиилээн түгэннэриттэн бэлиэтээн ылабыт. Ону сэргэ ото бу дойдум Ньурба улууһугар 2012 сыллаахха олоҥхо ыһыаҕа буолбута. Ол онно анаан дьэ бу олоҥхоһуттарбытын үйэтитээри алгыстаах айыы аартыгынан диэн справочнигы бэлэмнээн таһаарбыппыт. Бу үчүгэй баай обложкалаах бичик кинигэ кыһатыгар тахсыбыта. Ону сэргэ бу биһи институкка Саха боотурдара диэн 21 туоннаах сериянан олоҥхолору таһааран таһаартаабыппыт. Бу мин бэлэмнээбит Кыыс Чуурайа бухатыыр диэн олоҥхом кинигэтин тутан турабын. Гавриил Васильевич Дуяков Ньурба улууһун Хорулу нэһилиэгиттэн төрүттээх олоҥхоһут 1960 сыллаахха олоҥхолообут эбит. Ону биһи фольклористарбыт Николай Васильевич Емельяновтаах сурукка-бичиккэ кыратык магнитофоҥҥа устан хаалларбыттарын бу бэчээттээн бэлэмнээн таһаарбыппыт. Ону сэргэ хас дьэ олоҥхо ыһыаҕа буолар сылыгар биһиэхэ улуустартан кэлэллэр, эһиги архыыпкытыгар олоҥхолор бааллар, баһаалыста таһаарыҥ диэн дьэ ол көрдөһөллөрүн ылынан холобур бу Дьааҥы Дьааҥыга олоҥхо ыһыаҕа буолбута. Ол онно бу хаан илбистээн бухатыыр көмүс мөкүлүкээн оҕонньор Илгээн Иэйэхсит эмээхсин диэн олоҥхону бэчээттээн таһаарбыппыт. Ону сэргэ бу Чурапчылар Оконешников Иосиф Дмитриевич Мундууска Тамаллаайы Бэргэн диэн олоҥхотун бу тутан олоробун. Бу 2012 сыллаахха тахсыбыта. Бу Өлүөхүмэ ыһыаҕар бэлэмнээбит кинигэбит Михаил Терентьевич Шараборин Кумаарап Куллустай Куллуйа Куллустуур уонна Дуобу хатыыр диэн бу икки олоҥхотун бэчээттээбиппит. Онуттан бу Үөһээ Бүлүү олоҥхотун ыһыаҕар диэн Түмэн Түүрэй бухатыыр бу Биэчэрэ диэн аатырбыт олоҥхоһуттарын кинигэтин бу таһаарбыппыт. Дьоттон үөрүүлээҕэ диэн холобура биһи үлэлиир дьон көрдөхпүтүнэ ты үлэлиибит үлэлиибит таһаарабыт ону ким эрэ ааҕар дуо диэн дьинник вопростар тураллар. Онуттан көрдөххө дьоннор ааҕаллар эбит. Ордук оҕолору, ыччаттары олоҥхоҕо бэлэмнээри, олоҥхону толорорго үөрэтээри бу тиэкистэри туттар буолбуттар. Бу биһи түөлбэҕэ маннык олоҥхолоохпут, ол ону сөргүтэбит диэн сүрдээх үчүгэй инник хамсааһын таҕыста. Онуттан биһи учуонайдар үөрэбит, бу биһи үлэбит таах хаалбата, дьоҥҥо норуокка тиийэр эбит, бу ыччаттарбыт төрөөбүт тылларын тута сылдьалларыгар, төрүт үгэстэрбит салҕанан бара туралларыгар көмөлөөх эбит диэн испитигэр сэмээр үөрэбит. Оннуттан итинник тахсыбыт кинигэлэри барытын эмиэ туһанан чинчийэр үлэлэригэр да туһаныннар, ол толорон да көрдүннэр, аны театрдар эмиэ толорор буолулар, били туох испиктээкиллэри Ньурба театра холобура Кыыс Дьуурайы бухатыыры толорон эмиэ ситиһиилэммитэ. Ити үрдээх били дьоҥҥо ордук тиийимтиэ буолар киэҥ араҥа били истээччигэ көрөөччүгэ. Ото кырдьык даҕаны бу үтүмэн элбэх үлэни ыыта сылдьаҕыт ону бу наһаа үчүгэйдик улуустарынан араараҥҥыт оҥорбуккут бу олоҥхо ыһыаҕын ахсын ханнык улууска буоларынан да оннук Оччоҕуна бу улуустар бэйэлэрэ сакаастааннар дуу, эһиги бэйэҕит чопчу холобура? Үксүн улуустар бэйэлэрэ сакаастыыллар. Аны били кыһалҕа курдук буолла. Наһаа элбэх хакаас киирэр. Ону барытын биһи кыайан бэлэмниир кыахпыт да суох курдук. Тоҕо диэтэххэ биһиги сүрүн үлэбит научнай чинчийэр үлэ буолар. Федеральнай тэрилтэ буоларбыт быһыытынан Москваттан оттон бигэргэммит былааннаах үлэннэн үлэлиибит. Билигин үлэлии сылдьар темабыт бу Саха сирин норуоттарын фольклорун, литературатын, поэтикатын уратыта, сайдыыта диэн теманнан уонтан тахса киһи буоламмыт дьарыктана үлэлии чинчийэ сылдьабыт. Онтон бу чопчу олоҥхонон дьарыктанааччылар хаһыаҕытый уонна эһиги бу олоҥхону билим өттүттэн үөрэтэҕит буоллаҕа дии уонна Билим өттүттэн үөрэтэбит. Биһиэхэ Данилова Анна Николаевна диэн баар. Кини кыыс бухатыырдар тустарынан олоҥхолорго кандидатскай диссертациятын көмүскээбитэ, олоҥхо кинигэлэрин эмиэ бэчээттээн таһаарар. Билигин олоҥхоҕо персонажтар, геройдар ааттарыгар ылсан үлэлии сылдьар. Ону сэргэ эдэр чинчийээччибит Оросина Надежда Анатольевна Таатта түөлбэ олоҥхотун чинчийэн кандидатскай диссертациятын итиһилээхтик көмүскээбитэ, эмиэ бу олоҥхо кинигэлэрин бэчээттээн таһаарар. Ону сэргэ оттон аҕа коллегабыт Мухоплева Светлана Дмитриевна диэн баар, кини эмиэ бу Олоҥхо ассоциацияны төрүттэспит киһинэн биирдэстэрэ буолар. Олоҥхо ассоциация төрүттэммитэ быйыл 25 сыла буолаары турар. Бу ассоциация туох да үрдээх улахан суолталаах. Бу кини көмөтүнэн биһи олоҥхобут 2005 сыллаахха ЮНЕСКО шедеврынан билиммитэ. Уонна кини бу саха боотурдара серияны эмиэ төрүттээччилэртэн биирдэстэрэ, олоҥхо бөҕөтүн эмиэ таһаарда, олоҥхону чинчийиигэ эмиэ ыстатыйалардаах. Ону сэргэ биһигини кытта Дмитриев Петр Никифорович үлэлээн ааспыта. Кини отуттан тахса олоҥхону Сурукка-бичиккэ, магнитофоҥҥа суруйан хаалларбыта. Уонна Владимир Маевич Никифоров диэн туох да сүрдээх күүстээх теоретик баар этэ. Кини бу олоҥхобут үөскээбит төрдүгэр наһаа дириҥник билигин да өйдүү иликпит хайдахтаах үлэ оҥорбутун наһаа дириҥник чинчийэн үөрэппитин оттон өссө да сыаналыахпыт турдаҕа. Биһини кытта өссө Василий Васильевич Илларионов үлэлэспитэ. Оттон бары билэбит. Кини олоҥхолооһуҥҥа докторскай диссертациятын көмүскээбитэ уонна олоҥхо кинигэлэрин бэчээттээн таһаарар. Оттон кини билигин университекка үлэлии сылдьар. Онтон эн бу Айталина Ахметовна бастаан үөрэххин бүтэрэн, игин бараҥын бу чопчу холобура билиминэн дьарыктаныахпын баҕарабын, олоҥхону чинчийиэхпин баҕарабын диэн санаа эйиэхэ хайдах кэлбитэй эдэр киһиэхэ? Итинник санаа миэхэ үһүс курска сырыттахпына киирбитэ. Биирдэ арай баран истэх били үөрэммит оскуолабар республикатааҕы колледжка ыалдьыттыы тиийбитим. Ол онно директорбит Шамаев Иван Иванович көрсөн арай мискабай тутан ылла уонна эттэ эн предназначениең олоҥхо диэт. Ону мин ол аҕана ой хайдара соһуйан хааллым. Онто токкуйдаан баран ой кыдьык чахчы миэхэ бассыан хөп эбит, чахчы интэриэһинэй эбит уонна били киһи онон дьарыктанара били наадалаах быһыылаах, туора суолталаах быһыылаах диэммин онтон ити Василий Васильевич Илларионовка курсовой үлэлэрбин, дипломнай үлэбин суруйбутум. Үөрэхпин бүтэрэрбэр бу саха олоҥхотун уонна бүрээттэр Гэсээр диэн эпостарын тэҥнээн көрбүтүм. Оннуттан хайдах эрэ эмискэ баҕайытык дьэ бу олоҥхону түүр-монгол омуктар эпостарын кытта тэҥниэм, игин диэн хайдара дьэ көтөн дайан ырыттахпына дьэ аспирантураҕа киирбитим. Олунуоха эттилэр. Дьэ айта эн наһаа ырааҕынан көтөн дайан эрэҕин. Ол кэриэтэ бу бэйэҥ түөлбэҥ олоҥхолорун бастаан үөрэт, бастаан бэйэҥ бу дойдугуттан бастаан бэйэбит олоҥхобутун дириҥник үөрэтиэххэ наада диэн Ону кырдьык даҕаны диэн дьэ ол бу темабар Бүлүү хүнньүн олоҥхотугар ылсыбытым. Онтон кэлин буоллаҕына ити көмүскэнэн хайаан баран син биир киһи туоҕа интэриэһэ кэҥээн иһэр. Бу биир эрэ түөлбэннэн буолбакка атын хотугу улуустар ордук чуолаан Дарья Андреевна Томская айар үлэтигэр ылсыбыппыт, грант сүүйэммит эмиэ үлэлээбиппит. Бу кини олоҥхотун тылын-өһүн, поэтикатын уратытын көрбүппүт. Хотулар олоҥхолоро диэн иһиттэххэ тута биллэр уратылаах баҕайы бастатан туран маннык хотугулуу аксыаннаах дьону истэр киһи истэр кулгааҕыҥ үөрэниэн наада бу дойду дьоно онно кулгаахпыт үөрэниэн дьон наада уонна хайдах эрэ остуоруйа хабыдыала күүстээх эбит этэ үчүгэй үөдүйээн куһаҕан хоодьугур диэн олоҥхолоох Ол олоҥхото бу остуор ити итинник ааттаах били остуоруйаны кытта сүрдээх ситимнээх. Аны хороҕор прозаннан били кэпсээн курдук кэпсиир эбит уонна тэттик буолаллар. Аны хотугулар олоҥхолоро барыта инник буолуо дии санаатахха оннук буолбатах сүрдээх улахан олоҥхолор эмиэ бааллар. Абый олоҥхоһута Никулин эр соҕотоҕо эмиэ сүрдээх улахан киэҥ айымньы буолар. Өлүөхүмэлэргэ, Өймөкөөннөргө, Муомаларга, Орто Халымаларга эмиэ сүрдээх били туох архаическай олоҥхолор бааллар. Онтон ити туох диэн ити граннарынан сүрдээҕин үлүһүйбүппүт. Тоҕо диэтэххэ, бу барарга-кэлэргэ үлэбитигэр соччо уйумматтар. Ол оннугар дьэ бэйэҕит сүүрэн-көтөн булунуҥ диэн Россия бу фундаментальный российский фундаментальный фонд фундаментальных исследований Российский гуманитарный научный фонд диэн дьэ олорго грант хуруйан кыайан Санкт-Петербургунан Москванан сылдьыбыппыт биирдэ өссө Литваҕа тиийэммит, онно олорор Россияттан төрүттээх Юрий Новиков диэн улахан нуучча былинаны үөрэтэр учуонайын кытта көрсөн, кини тылын-өһүн истэн, алгыһын ылан оннук дьолго тиксибиппит. Уонна ханна һыртыбыт этэй? Бурятияҕа, Новосибирскайга сылдьыбыппыт, Комига тиийэ сылдьыбыппыт, архыыптарга үлэлээбиппит. Хаамай мин бу махтанарым диэн Бу Санкт-Петербурга Россия наукатын академиятын архива бар. Ол онно тиийбиппиттэн наһаа үөрэбин. Ол онно Пекарскай фондатыгар олох Хасыһан маны үлэлээбитим. Хайдах уруйбут эбиттэрий оччолорго ити 19 үйэ бүтүүтүгэр хомуллубут материаллар 25 үйэ саҕаланыытыгар оттон били бэчээттэнэн тахсыбыттара. Образцы народной литературы якутов диэн сериянан. Ол онно дьэ урукку дьоннор буочардарын көрөн, үрдээх атын били алфавитынан иҥин суруйаллар, буочардара да атын. Ол ону кытта үлэлэһэр үрдээх уустук да буоллар наһаа интэриэһинэй эбит этэ. Онтон холобура ити улуус-улуус онноҕор арахсар дии олоҥхолорбут. Онтон бу атын сөп биһиэхэ истээччилэрбит эрийэллэр дииллэр. Эпииргэ таһаарыхайын. Алло. Алло. Дорообо. Дорообо олорун. Дорообо. Бакытер Москвабин. Ботон олус үчүгэй кэпсэтии бара турар. Төрүт төрүт дьыалабыт, төрүт туох буолла, искусствобыт. Ону буолла бу ити истэммин улаханнык үөрдүм. Туохтан диэ. Надежда Анатольевна Оросина диэн оттон улуу дьоннор Оросиннартан силикстээх мутуктаах уонна бастакы дьэппин нэһилиэгиттэн биһи нэһилиэкпиттэн силистээх мутуктаах сити кандидат буолбутуттан уонна бэйэм аймаҕым Виктория Георгиевна Григорьева диэн бу быйылгы ыһыахха улаханнык олоҥхо ыһыаҕар улахан улаханнык улахан үлэни үлэлээн хайҕаммыт балтыбыт эмиэ наука кандидата. Гарвард университетын кытта кини үлэлэһэн да туохтаан отон ылсан үлэлии иһиллэриттэн биһи үөрэбит. Ону буоллаҕына саха кыргыттара маладьыастар диибин. Ити туохтаатым иһиттим. Элбэх үлэлэһэллэр эбит. Махтал. Сөп эйиэхэ оттон эмиэ махтал үтүө тылларын иһин. Ото кырдьык бу эдэр дьон бу маннык холобура олоҥхону билим өттүттэн үөрэтэ сылдьаргыт олох улахан суолталаах буоллаҕа дии. Аха биһиги инники көлүөнэбитигэр аха сөп өссө биир Аха, сөп, аха. Арахсан хаалла диэтилэр. Оттон билигин кылгас тохтобулга барыахпыт иннинэ, онтон өссө төгүл оттон бу тохтоон кэбиһиэххэйин дии. Бу олоҥхобут наһаа киэҥ буоллаҕа дии. Бу олоҥхону киһи хайа баҕар өттүттэн ылан үөрэтиэн син буоллаҕа дии. Холобура, толоруутун үөрэтиэххэ иһин, ис хоһоонун үөрэтиэххэ иһин, историческай өттүттэн, философскай өттүттэн, онтон эһиги чопчу буоллаҕына бу филологическай өттүттэн диэн буоллаҕа дии, тылын-өһүн үөрэтэҕит. Оннук аха. Аха, сөп. Билигин буоллаҕына, оччоҕуна холобура итиннэ сүрүн болҕомтону эһи туохха уураҕытый? Биһи сүрүн Уонна туох ньымалары туһанаҥҥыт үөрэтэҕитий? Оттон биһиги кырдьык филологическай өттүттэн диэн уонна билигин олоҥхо поэтикатыгар күүскэ ылсан эрэбит. Ол аата бу олоҥхо сюжетын, ойуулуур, дьүһүннүүр ньымаларын, тылын-өһүн уратытыгар болҕомтобутун уурабыт. Ону сэргэ текстология диэн баар. Текстология диэн ол аата дьэ бу биһиги үксүн архыыпка харалла сытар материаллары кытта үлэлэһэбит. Эбэтэр магнитофоннай записьтары кытта. Дьэ ол хайдах суруллубутуй? Хайдах харалла сытарый? Ханнык алфавитынан суруллубутуй? Төһө көннөрүллүбүтүй? Редакцияламмытый? Бу туохтар фольклористар ханнык ньыманы туттан суруйбуттарый? Хороҕор били көннөрө сатыыллар, хороҕор хайдах баарынан тылы хайдах эппиттэрин барытын суруйан иһэллэр дуһуох дуу, хайдах олоҥхолооһун барбытын туһунан суруйбуттар дуһуох дуу диэн итинник көрөбүт. Ону сэргэ оттон семиотика диэн баар. Семиотика диэн оттон бу олоҥхоҕо били символлар, бэлиэлэр, туох эрэ архетиптэр, түгэх суолталаах тыллар тылларга болҕомто уураллар. Онтон биһи билигин бу чопчу поэтиканнан дьарыктана сылдьабыт. Поэтика диэн улата холобура хайдах? Бу айым, холобура айымньыны ылабыт уонна ис хоһоонун, сюжетын төһө былыргы, аныгы туохтар баалларый, мотивтар баалларый диэн ханнык ойуулуур ньыман, дьүһүннүүр ньымалары, эпитеты, тэҥнээһиннэри, ханнык бу эпическэй формулалары туттубуттарый уонна ол барыта хайдах дьүөрэлэһэрий диэн көрөбүт. Аха, сөп оттон билигин биһиги күндү көрөөччүлэрбит кылгас тохтобулга барыахпыт, ол кэнтэн кэпсэтиибитин хайаан даҕаны салҕыахпыт. Биһигини кытта бииргэ буолуҥ, ханна даҕаны ыраатыман. Үтүө кыһыҥҥы киэһээнэн күндү истээччилэрбитигэр, күндү көрөөччүлэрбитигэр эҕэрдэ, тэтим чааһа биэрэбитигэр оллоонноон олорон түһүмэҕи көрө, истэ олороҕут уонна биһиги бүгүҥҥү ыалдьыппытын өссө төгүл билиһиннэрэбин. Филологическай билим хандьыдаата Айталина Ахметовна Кузьмина олоҥхо тула кэпсэтэ олоробут. Оттон түҥ былыр биһиги өбүгэлэрбит балаҕан иһигэр олоҥхолуу олордохторо дии уонна ол оччолортон хаҕалаан хас эмэ үйэни үйэлэри муҥуордаан бу билигин биһиги бу олоҥхобутугар илии олоҥхобутун илиибитигэр тутан олоробут. Ол биллэн турар бу олоҥхону үөрэппит дьон баар буолан буоллаҕа дии, баччааҥҥа диэри кэллэҕэ дии. Ону бу олоҥхону уопсайынан билим өттүттэн хаһааҥҥыттан саҕалаан үөрэппиттэрэй уонна кимнээх диэн буолар. Олоҥхону хомуйуу, үөрэтии историятыттан анаардахха, уон тохсус үйэ ортотуттан саҕаламмыта. Ол курдук, ньиэмэс төрүттээх Россия учуонайдара диэххэ айанньыттара Александр Миндендорф, Отто Николаевич Бетлинг, Ричард Карлович Мак олоҥхо, олоҥхо кылгас ис хоһоонун нууччалыы тылбаастаан, быһа тардан үлэлэригэр киллэрбиттэрэ. Ону сэргэ политсыылынай Иван Александрович Ходяков эмиэ суруйбута, уопсайынан бу Дьааҥы фольклоругар материал бөҕөтүн хомуйан таһаттарбыта. Уонна Эдуард Карлович Пекарскай бу Боотурусскай улууска олорон сүрдээх элбэх оттон саха тылын тылдьытын материалын хомуйбута, дьону-сэргэни түмэн олоҥхо бөҕөтүн, фольклор материала бөҕөтүн хомуйтарбыта уонна ити этэн аһарбытым курдук «Образцы народной литературы якутов» диэн үлэтэ тахсыбыта. Ону сэргэ Сергей Истремскай эмиэ итинник ааттаах фольклор хомурунньугун бэчээттээбитэ. Онтон сүүрбэһис үйэҕэ көрдөххө бу Былатыан Ойуунускайбыт «Олоҥхо сюжета» диэн ааттаах научнай үлэтэ тахсыбыта. Ол онно сюжета диэн отто ити онно өссө олоҥхону сказка эҥин дииллэр эбит. Аны сюжета диир гынан баран манна кини дьэ аан бастаан олоҥхо хаһан үөскээбитэй, ол уонна били соҕурууҥу били урукку төрүттэрбит олорбут сирдэрин кытта ситимнээн дьэ дириҥ ис хоһоонноох үлэни оҥорбута. Гавриил Васильевич Ксенофонтов олоҥхолору тылбаастаабыта, быһа тардан суруйбута. Аны Өксөкүлээх Өлөксөй эмиэ суруйбута дииллэр, Бүлүүгэ сылдьан, ол гынан баран ол материаллара көстүбэккэ тураллар. Андрей Андреевич Саввин, Сэһэн Иванович Боло Бүлүүтээҕи уонна хотугу экспедицияларга сылдьан бу атын фольклор жанрын, этнографическай материаллары таһынан олоҥхоҕо эмиэ болҕомтолорун уурбуттара. Георгий Устинович Эргис бу Росин Ньургун Боотур олоҥхотун академическай таһаарыы оҥорон үрдээх дириҥ ис хоһоонноох киирии ыстатыйалаан таһаарбыта. Ол, ол үлэтинэн кини наука кандидата буолбута. Уонна бу Иннокентий Васильевич Пухов аатын ааттыыр тоҕоостоох. Кини Москваҕа аан дойдутааҕы литература институтугар тиийэ үлэлээбит киһи буолар. Олоҥхоҕо олоҥхо образтарын үөрэппитэ, ону сэргэ Алтай ити Саяна Алтай диэн омуктары ити алтайдар, хакастар эпостарын кытта тэҥнээн туох да сүрдээх дириҥ хорутуулаах үлэни оҥорбута. Уонна оттон Сөп, биһиги истээччибитин эпииргэ таһаарыахайын, истээччилэрбит эрийэллэр. Алло, үтүө күнүнэн истэбит. Алло, үтүө күнүнэн. Бу Чурапчыттан Талия Захарова эрийдим. Айтилина Ахметовнаҕа сүрдээх сэргэх кэпсээнин иһин, сэһэнин иһин махтанабын. Бэйэм олоҥхону сүрдээн интэриэһиргиибин. Ити үчүгэй кэпсээтин дии Өймөкөөҥҥө буолар олоҥхо ыһыаҕар, Үөһэ Бүлүүгэ буолбут олоҥхо ыһыаҕар Ити Өймөкөөн Үөһээ Бүлүүчэттэн олоҥхо буолар сиригэр буолар олоҥхоһуттар кинигэлэрэ таҕыста диэҥҥин, онно чинчии үөрэтии үлэтэ барда диэҥҥин, онтон эһиил 2025 сыллаахха Нерюнгрига олоҥхобут ыһыаҕа буолар, онуттан биһиги кэтэһэ сылдьабыт. Манна Иенгра эбэҥкилэрин, олохтоох омуктар фольклордан туһунан кинигэлэр тахсаллар дуо? Кинилэр олоҥхолорун атын аатынабыт да ону үөрэтии барар дуо ону кинигэ тахсар дуо диэн хайдарын интэриэһиргиибин баҕар ол кинигэ таҕыстаҕына онтон киһи эмиэ ону маны билиэтэ буллаадьа элбэҕи чэ айар үлэҕэр бу сүрдээх айымньылаах үлэҕэр ситиһиини махтал махтал. Отон ситэрэн кэбиһиэххэ дии бастаан ити туохпутун үөрэтээччилэрбитин онтон бу Наталья Захарова ыйытыытыгар эппиэтиэхпит. Уонна оттон Николай Васильевич Емельянов диэн үрдээх улахан учуонай үөскэн ааспыта. Кини саха сюжеттарыгар дириҥ хорутуулаах үлэни оҥорон докторскай диссертациятын көмүскээбитэ. Василий Васильевич Илларионовы оттон бары билэбит. Кини олоҥхолооһуҥҥа анал үлэлээх. Ити Петр Никифорович Дмитриевы эмиэ эппитим, кини олоҥхону хомуйууга болҕомтотун уурбута эпическэй формулаларыгар диэн. Аны туран бу аныгы билигин Олоҥхо института диэн эмиэ баар, АГКИга эмиэ чинчийэллэр, бу Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университекка эмиэ кафедра баар. Дьэ, ол онно эдэр эдэр чинчийээччилэр эмиэ бааллар. Кинилэр ааттарын ааттыыр эбит буоллахха Илларионова Туяра Васильевна, Юрий Петрович Борисов, уонна Зоя Стрекаловская курдук итинник эдэр өссө өссө даҕаны элбэхтэр сотору көмүскэниэхтэрэ. Оннуттан бу Агафья Еремеевна Захарованы ааттыыр эмиэ тоҕоостоох. Кини бу олоҥхобутун ЮНЕСКОҕа таһаарарга үрдээҕин сүүрбүт-көппүт киһибит буолар. Оннуттан хомойуох иһин бу күһүн кини олохтон туораабыта. Сотору киниэхэ аналлаах улахан конференция буолаары турар. Дьэ ол онно бэлэмнэнэ сылдьабыт. Ото кырдьык даҕаны киһи истэн үөрэр ээ, олус элбэх эдэр киһи, ыччат бу олоҥхону үөрэтэ сылдьарын. Сөп онуттан бу истээччибит ыйытыытыгар эппиэттиэхэйин дии быйыл быйыл ики эһиил икки сэрбэ биэс сылга Нерюнгри куоракка буолуохтаах олоҥхобут ыһыаҕа аһаан дьону бу төрүт омуктар иенгра бөһүөлэк биһиэхэ туох хотугу филология салаата диэн бар ол онно эмиэ Эдэр фольклористардаахтар Александр Николаевич Варламов, Яковлева Маргарита Петровна, Дьяконова Мария Петровна диэн дьэ кинилэр чуолаан оттон эбэҥки фольклоругар үлэлиэхтэрэ, туох эрэ үлэни бэлэмнии сылдьаллара буолуо диэн эрэнэбин. Ону туох эрэ тахсара буолуо. Сөп. Ото уонна бу аныгы олоҥхоҕо киириэххэйин дии. Аха, аныгы олоҥхо сүрүн уратыта диэххэ дуу. Аха, холору бу эһи тыл үөрэхтээхтэрэ барытын үөрэтэ, көрө-билэ сылдьар буоллаххыт дии. Аха, бу манна дьэ туох диэн хоруйдуон этэй? Аныгы олоҥхо туһунан эттэххэ, отто биһи олоҥхобут өлбөт үөстээх, син биир тыынын салҕаан, син биир бара турар үрдээх туох диэххэ сөбүй, күүстээх айымньы. Төһө даҕаны бу маассабай культура киирдэр, төһө даҕаны барыта сурук-бичик буоллар, төһө даҕаны бу олоҥхоттон олох тэйдибит эпическэй үгэс сүттэ да диэ буоллар син биир олоҥхону айааччылар, олоҥхону толорооччулар бааллар. Дьэ биһи ону үрдээх маннык хас даҕаны бөлөххө наардыыбыт. Ото бастатан туран мин бу этиэм этэ олоҥхону айааччылар тустарынан. Бу Семен Степанович Егоров диэн Ньурба улууһуттан төрүттээх киһи Күн тэгиэримэ бухатыыр диэн олоҥхотун кинигэтин тутан турабын. Бу олоҥхону то кини бэйэтин авторскай олоҥхото диэн этэбит. Ол гынан баран оттон үгэс буолбут олоҥхоҕо олоҕурар. Ол гынан баран дьэ бу аныгы олоҥхолор уратылара бу кинигэ кээмэйин тугун да көрөҕүт. Үрдээх бу чараас тэттик буолар. Ол аата бу олоҥхобут тыла-өһө били туохтаан иһэр буоллаҕа дии. Сюжеттара хайдах эрэ сыппаан да диэххэ сөп дуу, дьэ судургутуйан иһэр. Уонна бу кини туох диэн айаллар кинилэр сыанаҕа туруорарга диэн. Ол аата маннык бөлөҕүнэн толоруу буолар, испиктээкилгэ көрдөрөн толоруу диэн оннук бэлэмнииллэр. Аны туран бу аныгылар, аны бу холобура бу кини аҕа уонус сыллардаахха суруйбута. Онтон аныгы дьоннор эмиэ син биир олоҥхоҕо инник интэриэстээх буолар эбиттэр. Бу тутан турабын Харлампьева Каролина Петровна диэн Бүлүү улууһуттан төрүттээх киһи Эрбэһин бухатыыр диэн олоҥхотун. Бу олоҥхону кини бэйэтин биир дойдулааҕын Алексеев Борис Алексеевич Эрчимэн Бэргэн диэн олоҥхотун ааҕан, дьэ ол онтон туохтаан иэйэн-куойан бу олоҥхотун айбыта. Оттон сюжета майгынныыр, ол гынан баран тыла-өһө атын, ото аныгы киһи тыла-өһө буолар буоллаҕа дии. Онтон ити тылыгар-өһүгэр уратылаах диэтибит уонна геройдар ааттара олох уларыйаллар. Ити үгэс буолбут олоҥхоҕо биллэр дьоһо Ньургун Боотур, Эр Соҕотох, Үрүҥ Уолаан иҥин диэн. Онтон аныгылар олох туох эрэ уратыны булаһатыыллар. Бу эрбэһин бухатыыр, хороҕор геройдар Айталыына Куо диэн курдук ити аныгытыйан да хаалаллар. Итиҥҥэ болҕомтобутун уурабыт. Ону сэргэ оттон бу олоҥхону толорооччулар тустарынан этэр эбит буоллахха, олоҥхону бу кылгас айымньылары, олоҥхолору, тэттик олоҥхолору толороллор, били бастаан аҕалаан эрэр дьоннор. Сергей Васильевич Борогонскай Эрчимэн Бэргэни иниҥин оҕолор толороллор. Онтон дьэ үүнэн-сайдан истэхтэрин аайы дьэ бу улахан дьиҥнээх туох фольклорнай олоҥхолорго тирэҕирэн ол онтон быһа тардан толороллор. Быһа тардан диибит, оттон толорооччу ити олоҥхону толоруу үрдээх уустук. Оттон ити холобура урукку олоҥхоһуттар кинилэр олох отон нууччалыы таха импровизация буоллаҕа дии. Бу өйдөрүттэн бу тахса турар. Онтон билиҥҥи олоҥхоһуттар холобура үгүстэрэ бу ханнык эрэ олоҥхону нойосуус үөрэтэн баран толороллор дии. Олоҥхону нойосуус үөрэтэн толороллор. Ото ол даҕаны баҕалаах диэбиккэ. Ото оннук ээ. Аха, сөпкө эттин ити ол даҕа баҕалаах диэн. Онто олоҥхоһуттары этэр буоллахха бити импровизация диэни кытта отон туох эрэ инник чаас баар бэйэлэрэ айар. Ол гынан баран олоҥхо диэн бу олох эпическэй фондаҕа улаата туох эрэ олох маннык быраабылаҕа олох маннык туохтаах уларыйбат олуктарга хатылана турар сюжекка олоҕураллар. Ол иһин кинилэр били умнан кэбиспэттэр. Бу холобура бухатыыры ойуулааһын буоллаҕына бу маннык эпическэй формулалары тутталлар. Ат айана хубу курдук буолар, бухатыырдар киисиилэрэ хубу курдук буолар диэн. Ол онно кыратык оттон туохтаан вариациялаан биэриэхтэрин сөп. Сөп, биһиэхэ истээччилэрбит кыттыһаллар, эпииргэ таһаарабыт. Алло, үтүө күнүнэн. Алло, дорооболору. Дорообо. Дорообо. Бу Уус Алдан Дүпсүнүттэн Афанасьев Егор Егорович илиэбин. Дьэ, олоҥхо диэн кырдьык былы-былыргыттан тугун оннун булан эрэ Ойуунускайтан саҕалаан Гаврил Колесовтан саҕалаан туох баар бары манна биһиэхэ Дүпсүҥҥэ эмиэ Лаврентий Петрович Новогодин диэн баар этэ. Хас кэнсиэр аайы олоҥхо туруорар этибит, били Сэбиэскэй былаас саҕана буолла. Сэбиэскэй былааска олоҥхону дьахай өрө туппуттара, билигин эр туппуккут даҕананыма. Уонна буоллаҕына ити туохха билигин мин итинничэ олоҥхоҕо наһаа туохтаамаары гынабын сөп. Маннык диэн этии баар. Холобур ити үгэ диэн баар. Наһаа үчүгэй ити таллан бүрэлэр, күн дьирибинэ, эҥин диэн ити наһаа үчүгэйдик үгэни суруйар дьоннор бааллар этэ. Ол дьоннорбутун олох умнан эрэҕит сөптө. Биир эмэ киһи ити тугу үгэни туохтаан Оо, ити дьонноро эмиэ туох эрэ диэн таһааран, төрөөбүт күннэригэр иҥин оннук-маннык заслуга биэттэлээн иҥиннээн ити күн дьирибинэлээҕи эмиэ таһаарыахха наада. Тоҕо диэтэххинэ ити дьонноро диэн бу саха фольклоругар саамай элэхэйдээҕин диэн үлэлэспит олох Баары баарынан кырдьыгы кырдьыгынан этэр дьоннор. Сөп, махтал. Үгэни үгэнэ бааһы көрөллөр. Өйдөөтүм, аха. Сөп, аха, ыйытыгын өйдөөтүбүт, аха. Аха, то Айталина Ахметовна, манна туох диэн? Ото ити мин билэрбинэн Таллан Бүрэҕэ даҕаны, Күндьүрүбүнэҕэ даҕаны биир дойдулаахтара юбилейнай тэрээһиннэригэр сылларыгар тэрээһин бөҕөтүн оҥорооччулар. Оттон ити күн үгэннэн литературоведтар дьарыктаналлар. Ону то коллегаларбар этиэҕим, бу дьон норуот үгэ, үгэни жанр быһыытынан ырытыыга наадыйар эбит, киэҥ араҥаҕа эмиэ кэпсээҥ диэн этиэҕим. Сөп, Айталина Ахметовна, наһаа үчүгэйдик эппиэттээн иһэҕин биһиги истээччилэрбит ыйытыыларыгар күндү истээччилэрбит ханатабыт, биһиги быһа эпииргэ үлэлиибит, онон эрийэн кэлиэххитин сөп, төлөпүөннэрбит нүөмэрдэрэ 32 00 66 уонна 32 11 66. Аха, оттон Айталина Ахметовна эн бэйэн эмиэ холобура бу олоҥхону толорууга холоно сылдьаҕын дии баһаас бу туһунан холобура эн үөрэтэҕин даҕаны бэйэн толордоххуна эмиэ олоҥхону атын өттүттэн эйиэхэ арыллар буоллаҕа дии. Аха, баһаалыста. Оттон олоҥхону чинчийэрим таһынан иккис үлэм олоҥхо фестивалларыгар экспертээһин, жюрилааһын диэн буолар. Олоҥхо дойдутубун, оҕотобун диэҥҥэ Уруйдан улуу олоҥхобут уонна олоҥхо ыһыаҕар буолар олоҥхо фестивалларыгар куруук жюрилыыбын. Ол онно сылдьан дьэ бу оҕолору, ыччаттары, улахан да дьону истэн наһаа кэрэхсиир, ымсыырар, сөҕөр-махтайар этим. Уонна мин бу олоҥхону толорууга туох да сыһыана суохпун. Мин ыллаабатах, туойбатах киһибин диэн инник тэйиччи оҕус сылдьааччыбын. Эрээри дьэ биирдэ Василина Баланова диэн бу Олоҥхо театрын артыыһа бу олоҥхону эргээччилэри кылыһахха үөрэтэбин игин диэн ыҥырбытыгар дьэ туохтан дьэ бэйэбин холонон көрүөххэ диэн тиийбитим. Билигин Күн Сандаар диэн бөлөхтөөхпүт. Кини салалта кини салалтатынан бу олоҥхону бөлөҕүнэн толоробут. Аха, сөп биһиги билигин кыракый кылгас тохтобулга барыахпыт, ол кэнниттэн кэпсэтиибитин хаҕыахпыт. Аха, күндү истээччилэрбит, күндү көрөөччүлэрбит, биһигини кытта бииргэ буолуҥ, ханна даҕаны ыраатымаан. Үтүө күннэн күндү истээччилэрбитигэр, күндү көрөөччүлэрбитигэр эҕэрдэ тэтим чааһа биэригэ оллоонноон олорон түһүмэҕи истэ, көрө олороҕут. Биһиги бүгүҥҥү ыалдьыппыт филологическай билим хандьыдаата Айталина Ахметовна Кузьмина. Айталина Ахметовна тати кэпсэтиибитин халҕаххайыҥ дии бэйэн олоҥхону толорууга холоно сылдьабын диэн. Ол Василина Баланова ол пандемия кэмигэр маннык туох WhatsApp видео көмөтүнэн били туох эрчийэр этэ. Ол онно дьэ кылыһаҕы таһаарарга, дорҕоону таһаарарга дьэ күүстээх ньымалаах, дьарыктаах дьэ ол оннук үөрэтэн дьарыктаан баран аны бу биһиги бэлэмнээбит турбутунан төрөөбүт дуобу хатыыр диэн олоҥхобутун киирии түһүмэҕин киирии түһүмэҕин маннык толоруохха диэн дьэ ол онно кини орулларбытынан наардаан тойуктарбытын үөрэтэн аны кини тойукка буоллаҕына билигин хайдах эрэ судургу баҕайы ньыма бар били хас сүһүөх аайы кылыһаҕа туттан иһэр онтон киниэнэ Никандр Прокопьевич Тимофеевка үөрэнэн Ол оннук буолбакка, бу тыл ис хоһоонуттан көрөн, суолталаан, хас сүһүөх аайы буолбатах диэн. Дьэ, ол ону кини сүрдээх үчүгэйдик таҥан биһигини үөрэппитэ. Уонна сүрдээх үчүгэй киһи кэрэхсии дьонун кытта уонна атын атын эйгэ дьонобут. Манна биһиэхэ медсестра үөрэхтээх, химияҕа үөрэнэ сылдьар, историяҕа үөрэнэ сылдьар иҥин дьоннор, косметологтар иҥин дьэ бары оннук тиийэммит уонна ото бу саха төрүт үгэһин өрө туппут дьоннор, таптааччылар, боростой дьоннор кэлэммит оттон холоммуппут уонна халайааччыбыт көмөтүнэн Үөһээ Бүлүүгэ, Өлүөхүмэ ыһыаҕар, Өймөкөөҥҥө уонна быйыл Амма ыһыаҕар тиийэн кыттыбыппыт. Үрдээх үчүгэй. Уонна оттон атын дьону көрөҕүн, истэҕин. Уонна толоро олороммут, оттон дьоллонобут. Ама бу кырдьык киһи итэҕэйиэ суоҕун курдук. Ама биһи бу хаһан да ыллаабатах, туйбатах дьоннор бэйэбит отон төрүт үгэспитин өргүтэ сылдьарбытыттан үөрэбит. Аха, ото кырдьык даҕаны мин бэйэм эмиэ хаһан да ыллаабатах, туойбатах киһи буоллаҕым дии. Уонна ити бу эн кэпсээҥҥин истэн мин наһаа үөрдүм дии. Үгүс да киһи үөрбүтэ буолуо дии саныыбын уонна. Уу, олох олоҥхону толоруу диэн миэхэ олох сатаныы уһуоҕа иҥин дии саныыр этим буоллаҕа дии. Аха, кырдьык киһи туохха баҕарар үөрэнэр буоллаҕа дии. Оннук. Аны билигин олоҥхоҕо кылаан чыпчаан буолбут дьону көрдөххө, өйдүүбүн ээ, уонтан тахса сыллааҕыта ити дьоннор уончалыы мүнүүтэҥин толорор этилэр. Ол онтон үүнэн-хайдан ити үлэлээтэхтэринэ барыта үлэттэн тахсар буоллаҕа дии. Үүнэн-сайдан билигин ити кылаан чыпчаалга тиийэр чааһы быһа, икки чааһы быһа толорор дьоннор буоллулар. Киһи үөрэр. Кырдьык аҕыйах мүнүүтэттэн барыта хааланнаҕа дии. Аха, сөп уонна эн өссө бу холобура олоҥхону эрэ үөрэтии эһиҥҥэ буолбакка археологическай экспедицияҕа сылдьыбытын. Аха, баһаалыста бу туһунан биһиги истээччилэрбитигэр, көрөөччүлэрбитигэр кылгастык. Бу кырдьыгын эттэххэ, киэҥ араҥаҕа кэпсээбэтэх темам. 2011 сыллаахха Уус Алдан улуһугар Бравина Розалия Иннокентьевна проегар киирэммин археологическай экспедиция сылдьыбытым. Ол оннуттан туох комплекснай экспедиция буоллаҕа дии. Диһин телефон киирдэ. Аха, телефон киирдэ истээччибитин таһаарабыт. Алло. Здраволорун. Здорово. Бу Айталинаҕа вопрос береппин баарабын ыйытыы. Ити былыргы архаическай бастакы олоҥхолорго бу саха бухатыыра кугас баттахтаах уонна бу Сөп, арахсан хаалла быһылаах. Алло. Аха, арахсан хаалла. Ото ити дьүһүнүн этэр быһылаах дии, холобура сырдык диэн хоһуйаллар дии. Кугас баттахтаах иһин. Ол Аны биһиги архаическай диэтэхпитинэ, дьиҥэр бу тиһик тиэкистэрбит 19 үйэ аҥарыттан оттон ол аата бэтэрээҥҥэ олоҥхолор диэн туох да диэбит иһин. Онон архаическай диэн биһиги бу олох түҥ былыргы мифтэри кытта сибээстээх ол мифологическай көстүү арыллар диэммит этэбит. Онтон тылын-өһүн күүскэ оттон дириҥэтэн үөрэтиэххэ наада. Билиҥҥитэ ити улаханнык кыаллыбакка турар суол. Итинэн дьарыктаммыппыт аҕыйах сыл буолла. Отто ити бэлиэтээбиккин токкуйдуохпут, көрүөхпүт. Сөп, ото экспедициябытыгар төннүөххэйиҥ. Уус Алдаҥҥа тиийдигит. Аха, хайдах ити хамаандаҕа киирэн хааллын эн экспедиция хамаандатыгар? 2000 Аха. Өссө биир истээччибитин таһааран кэбиһиэххэйин дии. Аха. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Маннык вопроска тиийдим. Наһаа интэриэһинэй передача буола турар эбит. Ону ото бу эриэккэс көрөн аһардым, ол иһин интэриэһиргээн олоробун. Бу уонна мин дайдыбар Кэбээйи улууһугар Сиэгин күөлгэ эбээн переводчига Кривошапкин Дмитрий Васильевич Дьулуруйар Ньургун Боотуру эбээннии аан бастаан саҥарбыта. Онон билигин онно мероприятие бөҕө буола турар. Мин төрөөбүт оскуолабар наһаа астынабын, үөрэбин, дайдым сонунун курутун сэргиибин. Ону бу туох диэн специалист этэр эбитэ буоллар, ону мин истиэхпин наһаа баҕарабын. Дмитрий Васильевич сүрдээх сүҥкэннээх үлэни үлэлээн бу переводтаабыта. Онтукайын өссө билигин дьон-сэргэ уонна эдэр ыччаттар наһаа сэргээн көрөллөр, истэллэр, оттон билигин бары үөрэ-көтө олоробут. Сөп, махтал. Итинник. Уонна бу үчүгэй баар передачаны биэрэ туралларыгар махтанабын. Наһаа интэриэһинэй туохтара фактары этэр, хаһан да истибэтэхпин. Үчүгэй специалист быһалаах өссө аатын суолун үчүгэйдик истибэккэ хааллым. Бу случайно иһип билигин таһырдьаттан киирдим. Аха, сөп. Аха, Айталина Ахметовна оттон бу эбээннии тылбаастаабытын этэр дии Дьулуруйар Ньургун Боотуру. Ото биһи олоҥхобут араас омук тылынан бары тылбаастанна. Бу эбээн тылынан, английскайдыы даҕаны таҕыста. Аны билигин ити башкирдыы, тувалы таҕыстылар, өссө атын даҕаны омук тылларынан бэлэмнэнэ сылдьар. Ол онтон туурактыы тахсыбыта. Ол онтон биһи оттон үөрэбит. Атын омуктарга биһи культурабыт тарҕанар, биһи эпоспытын дьон билэр, көрөр диэн. Уонна аны ол толор эбээннии тугу толороллор быһылаах этэ. Ол эмиэ наһаа дьикти интэриэһинэй көстүү. Итингэ кырдьык болҕомто ууран кэлэр өттүгэр чинчийиэххэ даҕаны сөп эбит. Өссө дириҥэтэн диэн. Дириҥэтэн. Аха, сөп. Экспедициябытыгар ону төннүөххэйин. Аха, үһүс төгүлүн. Аха, дьэрэ. Ото 2008 сыллаахха биһи институт ити Новосибирскайга баар наука академиятын Сибирдээҕи салаатыгар киирбитэ. Ол иһин үрдээҕин уларыйан, хаһан даҕаны суох биһи институкка суох археология салаата арыллыбыта. Бу манна Бравина Розалия Иннокентьевна университеттан кэлбитэ. Аны кэлбитигэр үлэһиттэрэ аҕыйах. Олох аҕыйах, ол иһин комплекснай да чинчийии буоллун диэн эдэр фольклористары бэйэтин хамаандатыгар ылан биһиги кини салалтатынан оттон үлэлээбиппит. Бу Нам, Уус Алдан уонна Дьааҥы сахаларын төрүттэрин туһунан үһүйээннэри бэчээттээн булан биэрэр этибит. Уонна сахаларга бу киһини көмүү сиэригэр-туомугар баар номохтору эмиэ булан биэрээччибит. Ол онтон 2011 сыллаахха эмиэ оттон Уус Алданнар төрүттэрин кытта төрүттэрин үөрэтиэххэ наада диэн фольклорист наада диэн дьэ барбыта. Ол онно биһигини кытта Василий Васильевич Попов баар этэ ити Кровическай музейтан уонна оттон биир Атаков диэн суоппар. Ол иһин оттон мин дьиҥэр ото фольклорист эрэ быһыытынан бардаҕым дии. Онтон ити киһибит аҕыйах. Аны оттон археологическай хаһыы диэн үрдээх үлэлээх буоллаҕа дии. Ол иһин отто көрөн турбаккабын лаппаахыламмын хасыһан барбытым. Ото уна холоро маннык жааманы хаһыыр курдук хаһыы буолбатах буоллаҕа дии бу археологическай туохтар бар. Сэрэнэн, хэрбэнэн, аргый аҕай. Хорох хиринэн киистэнэн игин буолуо дии. Оннук археология диэн отто бэйэтэ туһунан наука, үрдээх кытаанах методикалардаах, ол ону тутуһаннар барытын оҥороллор. Аны саха археологтара сиэри-туому тутуһаллар. Уонна бу анал идэлээх, анал ыйаахтаах дьон диэн көрөбүн. Онуттан дьоннор бука баһаалыста кинилэри били бэйэҕит сиргитигэр, уоккутугар көҥүллээҥ үлэлииллэрин диэн оттон ыҥырабын. Кырдьык оттон ити барыта хаһыы, үөрэтии барыта иһин биир барыта ситимнээх буоллаҕа дии биһи бу фольклор бытын үһүйээннэри олоҥхону да кытта дии. Аха бу маны айан хайда ситимин хайдах көрөҕүнүй? Холобура оттон номохторго этиллиэн сөп бу маннык сиргэ ол оннук киһи олорбута, бу маннык аҕа ууһун өбүгэтэ олорбута диэн. Ол онон сиэттэрэн, холобура, бу дойдуга баар ол көмүллүбүт киһи баҕар бу, бу чопчу бу киһи быһыылаах диэн баһаарарга көмөлөөх буолуон сөп. Аны ханнык культура били көстөн ааһарый бу манна тоҥус культурата көстөр дуу, монголлуу тыллаах биистэр культуралара көстөр дуу мин диэн быһаарарга. Онтон олоҥхоҕо биһи сиэрбит-туоммут, этнографиябыт барыта үрдээх били энциклопедия курдук иҥэн сылдьар. Ол онуттан үөрэтэргэ эмиэ үрдээх көмөлөөх. Кырдьык отон бу биһиги олоҥхобут энциклопедиябыт буоллаҕа дии, бу историябыт буоллун, тылбыт өспүт буоллун дии. Аха, онуттан бириэмэбит түмүктэнэрэ кэллэ, онон баһаалыста Айталина Ахметовна инники былааннаргытын сүрүннээн Аха, инники былааннаргытын бу институт үлэтиттэн баһаалыста. Билигин сүрүн туохха болҕомтоҕутун уураҥҥыт үлэлии хамсыы сылдьаҕытый? Биһи институт оттон ити юбилейнай тэрээһиммитигэр бэлэмнэнии саҕаланна. Ону сэргэ оттон бу уопсайынан биир кэлимник көрөргө дьулуһа сатыыр буоллубут. Саха сирин омуктарын барытын. Аны бөдөҥсүтүү процеһа бара турар. Үрдээх элбэх бу биир эрэ науканан буолбакка, атын наукалары кытта ситимнээн, дьүөрэлээн комплекснайдык көрүү бара турар. Бу Саха сиригэр ханнык этническэй процесстар буолбуттарый, хайдах бу фольклорнай, литературнай туохтар эми традициялар, үгэстэр баалларый диэн, аны ити хотугу омуктар тылларын эмиэ сөргүтэ сатыыллар. Саха сиригэр бу социолингвистика диэн хайдаҕый бу уопсайынан төрөөбүт тылбыт балаһыанньата хайдаҕый диэн саҥа отдел арыллан үлэлээн эрэр. Онтон билигин ыччат билиминэн, науканан төһө дьарыктанарый? Төһө холобура дьарыктаныан баҕарарый? Билигин оскуола детсад хаҕыттан уопсайынан бу чинчийэр үлэҕэ сыһыарар буоллулар. Студеннарга эмиэ күүскэ үлэ барар. Онуттан мин бу инникигэ хардыы конференцияҕа хүрбэтчэ сыл экспертээн кэллим. Ол иһин онно көрөммүн учууталларга көмө наада эбит диэммин бэйэм куурустаахпын, оттон итиҥҥэ үлэлэһэн эрэбин диэххэ наада. Онно бу учууталларга кинилэр ол дипломнай үлэлэрин хаһан эрэ оҥордохторо дии. Онтон билигин кэлэн эмискэ баҕайы бу үлэ сыала-соруга, чинчийэр ньымалара ханныгый, теманы хайдах талыахха сөбүй диэн дьэ итиҥҥэ итин били арыйан методическай үлэ оҥоробун диэххэ диэххэ сөп. Онтон холоро бу тус бэйэн хайдах бу олоҥхобутун ыччаппытыгар, оҕолорбутугар тиэрдиэхпитий, киэҥ араҕаҥа таһаарыахпытый диэн дии саныгыный, тугу гыннахпытына, туох үлэни оҥордохпутуна? Тус бэйэн. Тус бэйэм оҕонуттан төрүөҕүттэн төрөөбүт тылбытыгар сыһыарыахха наада, төрөөбүт тылы иҥэриэххэ наада. Мин оҕобор кыра эрдэҕиттэн олоҥхону ааҕар этим. Эрчимэн түөрт саастааҕар Эрчимэн Бэргэнтэн кыратык быһатардан хаҥараатара баар курдук. Онон уоннаттан олоҥхоттон тэйитимэҥ, наһаа уустук диэн били туохтаан хаалымаҥ. Бу оҕо барытын гукка курдук ылына турар. Син биир этигэр-хааныгар иҥэр. Онон бу детсад хаҕаттан алын сүһүөх кылаастартан саҕалаан олоҥхону аахтарыҥ, испиктээкиллэргэ сырытыннарыҥ, кукольнай театрдар бааллар уонна мультиктар эмиэ тахсан эрэллэр. Ол курдук Той-Той Боотур диэн анимационнай сериалга научнай консультант быһыытынан үлэлээбитим. Ол сериал оттон тахсыахтаах. Ол онно олоҥхоҕо олоҕуран бу Той-Той Боотур диэн оҕо героическай мүчүргэннээх сырыылара көстүөҕэ. Ол онуттан оҕолоргутугар көрдөрүҥ. Отон оҕолорго бастаан олоҥхону остуоруйа курдук кэпсиэххэ наада буоллаҕа дии бу холобура дьэ сүдү суолталаах иин диэн буолбакка эрэ били арыый чэпчэкитик ылыналларын курдук да Вот эти оҕолорго аналлаах Боргонскай олоҥхолоро наһаа бассаллар. Ити Эрчимэн Бэргэн иҥин диэн олоҥхолоро. Ол ону ол онтон этиэххэ сөп ото остуоруйа курдук эмиэ кэпсииллэр. Ити уһуйаан уһуйааҥҥа ордук үлэ барар итинник итинэн дьарыктанар иитээччилэр итинник үлэни ыыталлар. Сөп, наһаа үчүгэй кэпсэтии буолла, киһи олох кэпсэтэ олоруох курдук. Айталина Ахметовна баһаас толох букатын кылгастык истээччилэрбитигэр баҕаһынааҕын. Күндү истээччилэр, көрөөччүлэр, бу биһи олоҥхобутун кэрэхсээн ааҕыҥ, истиҥ, бу биһи артыыстарбыт туруорар пьесалар, спектакльлэригэр сылдьыҥ уонна оттон төрөөбүт тылбытын харыстыаххайыҥ. Күндүс санатабыт биһиги бүгүҥҥү ыалдьыппыт филологическай билим кандидата Айталина Ахметовна Кузьмина. Айталина Ахметовна яха үлэ быыһыгар быыс булаҥын биһиэхэ кэлэн ыалдьытаабыккар махтанабыт уонна айар үлэҕэр өссө даҕаны үрдүк ситиһиилэри. Күндүс истээччилэрбит махтал барыгытыгар аныгыскы эпииргэ, аныгыскы биэриилэргэ көрсүһүөххэ.